Atongeria mwanya mwanya bari amwe na mubunge wa kworotwa kuuma Meru Dorothy Muthoni ni bonekete gutetera minista wa urimi Mithika Linturi. Bakiaria bari ntere cia Ruiri kanisene ya Methodist kiri mambura ja kutha mbecha, atongeria baba ni bonekete kurungama na Linturi kuumania na maitia jaria bakuuga ni ja kurikirwa. Atongoria mwanya mwanya ba matura, ario mubunge wa kworotwa Meru Dorothy Muthoni, MCA wa Rurorera Felix Kithinji wa Nturu, Timothy Kithinji, amwe na atongoria bangi kathumba ibaria bagwatanirite na Akristo ba kanisa ya Methodist ntere cia Ruiri kiri muchango jwa waki bwa kanisa iu. Atongoria bau bakiariria mwingi betite na mbere na kwiyika minista wa urimi na ndithia au Kenya Mithika Linturi kuumania siasa iria ciitite na mbere buru utamba maturene imukonie. Mithika ni muchore okwa personal. Na uni mbonete ngugi iu, ngugi ya Ruto ito president aiji. Na president o Kenya utiki atiji kuhusu mantu jaria jakwenderea. Na ikio ukona utiki aramwira. So, na muntu umira kuuma Western, na aria auga muntu ume gitine, batu na atwi ri, twite Western kuromba gintu? Tutiumba gwita. Twina mavetinary jaandikwa aja, twina antu bangi bakwandikwa tugugi tugugi, tugeeta Western kuromba ngugi iu. Tutigeni mantu jau, a tukarwira antu betu, o na aria akara inya Kithinji na au ari county, tukamusapoti, na bonthe baria tukoona baina kanya, bonthe a tukabasapoti batwike gintu maishene ja. Mheshimiwa Mithika Linturi, impeachment iria iri mbere yau bakuuga bamuimpeach, turiuga Mithika guti no akwijira na mantu ja guprocure fertilizer. Iria ikwirwa ni mbi. CS ngugi ewe igukara au akigwatanaira na raisi. Na system indaja ya bara ba accounting officer, EPS, procurement officers bario, KEBS bara betaga gukagua gintu kiria giaikua kia delivered kwa NCPD i gintu kiria arari. Na uni ntetikia Mithika nontu omba kuthithia gintu ja kiu nontu teka ita ngugi kwa National Cereals Produce Board. Babu ibwije mpempe riria ciitaga kwa National Cereals Board ni muntawa. Tiu? Ii. Ci muntawa cikauma mbia ciuma mboreo. Utiona kwi muntu utiona impempe waikia. Bau batamunta ari ina batigi bakija kuuga Mithika impeached. Itwambiria bau bamunta na au ba Cereals Board. Ti sawa sawa? Kuuga Mithika Linturi athithia atia akarue. Nontu ti waziri ungi twinwe Meru iji i Mithika na itwamukaria kabisa, kabisa, kabisa. Nontu ndiuria fertilizer na madaktari na aja madaktari jaragoma na waziri nakaririte giti nontu atikwirwa agome, a resign. Kou nyo uu na Nkuminchi abati ku resign, kenda cibitari cietu ciona madaktari. Ti sawa sawa? Kana tiu, ti tukara tukirwa Mithika akiaane, nandi inya na Kuminchia, na resign, madaktari jone michara. Timothy Kithinji Mukaria, uria wina wiru bwetikia seneta wa Meru kithurano giki kieya kia mwaka jwa 2027, mwito jwawe ni atongoria Meru buru kugwatanira buria bubati thaa ii, nikenda mwingi jukagunika buru buria bubatiritwe nkuruki ya andu iji iti na uguni buru cia kaitu kaita. Kweja gi siasa cia county, also inya antu ba, kethia batwi antu ba banake itu tukeja kwira antu ba batige maruru, bete bagacwe into, batige kurwa ndwete ona gintu gia kuthegeia, ndwakethiragia county. Riu twijite kuuga as young people ba Meru County, turiuga Meru gekagea na amani, nontu into bititaa antu gukurugwa. Ukwigua? Kiu ikio gintu kiria giatuma kiambira ugwe umara utigane. Uni mbita ngugi nthongi mono, uni nchoraa nyomba, I'm an architect. Na ndauga ngachora nyomba iu, na mbije na ngite atia? Mburombe kura, bumpe kura 2027, na twambiritie thaa ii kenda bwambirie umenya. Atongoria baba kuma Ruiri bakithilikiria. Imo aumite atutwa. Nandi tutwa bomba, Ruiri rwayera bomba kwithwa butikugwirua bugicia kenu. Seneta Musima umeruka county. Ni no tu challenge twina nthaka yetu igwitwa Timothy, ikwenda giti kia seneta, na nukwona naru ndite mugeni wa heshima aja. I mwana o kuma Tutu aria, antu betu twine ikanyiri getu. Ti sawa sawa? Weru Wikendi kuma Buri, mbitagwa Kelvin Kimathi.